Hallelujah. Amen. I program te ho, vailut masang uvin program thinsun khat nei u hitin. Lamkai lam ho chu kan gan ti kei vang hin, tuina chom chom a bu hiuvin tin, ipi hijongle program ho ailut theina diuvin, thinsuna, hondohna khat program chomcha ana mang u hitin. Ngailut umtah, mun chom gam chom a kon, gamla tah a kon, nailam a kon hijongle, ihin mu thei a um intin, ihin mu thei lou jong um intin. Tu chunga camp a dinga hung ho jouse, na umnau a kon in na khut hin dom uvo. Camp a pang dinga hung ho jouse, na khut hin dom uvo. Kipa ume, Pathen in bohsoh keu hen lang. Eimu thei jong um intin, eimu thei lou jong um intin, keihon vang kan musoh kei uvin. Keihon apolang bou kamu u hin, na melhoi nau hin mu chena chu i Pau Pathen ahi jeh in Pathen i thangvah uve. Mi tampin eiho hi differently able person, lam chom beh a bol theina, jat chom chom a bol theina nei, tin eimin vo uvin. Kei vangin differently beautiful people. Na, melhoina chom beh a hoina nei ho. Melhoina chom beh a hoi ho. Na, Pathen a dinga melhoina chom beh a hoi ho ihiuvin. Hichun, gamla tah a kona hung ho hijongle nabonchauva chun kipa thu in seiuvin. Ako veichanna ngailut ibukim lou huhhingna camp kum 2025. Amun S Khumunom, Tuibong, Churachandpur. Aphat, anikho, tarik 17 apat 24 November kum 2025. Tua hi program thinsuna kin inei diu ahin. Tu chunga ako veichanna a speaker a hin panpi ding ho. Khatna a Evangelist Chinkholam, founder GMFDI, nina a Reverend Jangsei Doungel, athumna Evangelist Thanglensei Haokip, alina a Pastor Thangkhomang. Hiche laiya speaker a dinga hung kiminphah cheng ho aum sese, Pakai mina hung ding dingin kahin tem uve. Chuteng le tu chunga camp director a eipanpi diu Pa Mangcha, chulanga hung ding o. Chuteng le usher a eipanpi diu S Khumunom Youth Club lam member ho ahin. Usher a pang ding koi koi hung lhun tauvam? Hilanga hung vo, chulanga, chulanga, chulanga hung ding vo, program thinsuna aum kham kham ho. Chuteng le worship leader a eipanpi ding ho. Chulanga hung ding vo, o. Hilanga hung din thei, hilanga jong din thei. Nao chulanga hung ding tau, o. Chulanga hung tau, chulanga hung tau, chulanga hung tau. Nabon uvin hung thei thei hung vo. Chulaiya hung ding ho sese hi S Khumunom Youth Club tu chunga ushers ho. Abuina lai, ideichat, ingaichat ho, eisesah diuva, Pakai mina temna hung kinei a hung kalsong ho ahiuvin. Mabana worship leader a pang ding Evangelist Mangboi. Chulanga hung ding kit o, chulanga, chulanga. Alaiya o. Nu Nenei. Hung lou na, hung lou na ham? Nu Nenei, kouna o na ja le langa hung la chun phante, Nu Thethem, Nu Phaphal. Chuteng le musician a dinga blind band ho ahin, na khut hin dop tho vo. Acha, kipa me. Tu chunga aku veichanna i program te ho, tua kan min pha cheng ho, minister hina a, Pathen in i program u lolhing tah a, adia tuna hung tou ho, Pathen in alungthim sung uva, muchipha tulut theina dinga, program committee hon ahin min pha chengse, ahung lou khat le ni um jongle, nu nei nei hung o, eiho jouse jong tuna kan mo dinsah ahipoi. Pathen mina tuna hi kilhan diu. Tuna eiho mopohna Pathen eipeh ho hi, chilanga, chilanga. Pathen mina ikilhan diu deisah jal uva chu kan dindoh sah u ahi. Bible chang mun khat hin simdoh kate. Genesis bung 22, chang 7, chang 8 hin sim inge kate. Chuin Isaac in apa Abraham jah a, He pa, ati le aman jong, Hoijo kacha, ati. Aman, Vete, mei le thinglom la aum tan, pumgo thilto kelngoi hoi ba ham, ati le, Abraham in jong, Kacha, pumgo thilto a pang ding chu Pathen in ama chamin hin kigel nante, atipeh e. Pathen in isimdoh nau eiho jouse a ding phattheiboh peh uhen. Taona ga aman masang uva, hiche Bible chang a kona kan ladoh nom chu, tuna ngailut umtah, tibukim louva ho ahin, camper a hung ding pang ho ahin, mipi ho ihiuvin, adeh a kahin dindoh sah a, tuchung program a pan hin la ding ho jouse, taona ga aman masang uva isei nom u chu, amun aphat ilhung tauvin. Bible chang a chun athing jong aum tai, amei jong aum ta, athing jong aum ta, pumgo thilto hoi ba ham ati. Pathen jal in amun jong ihung lhung tauvin, aphat jong ihung lhung tauvin. Tua hi pumgo thilto a Pathen lah thei dinga, tuna i angsung uva hung tou ho, lungthim sunga muchipha itupi uva, amahon Pathen thu ajah uva kona, Pathen anga pumgo thilto kiti hi nolna bihela, Pathen cha hina dihtah akisan theina diuva, tuna hiche hi ibet lenpen u ahin, ahung dingdoh ho jouse Pathen in mangcha hen lang, i program te ho abul a pat achai chan geiyin, ama min loupi phondohna ding le, alenggam machalna ding le, tunia Pathen in lhagao mang ding ho mat theina dingin, eiho jouse Pathen in eimangcha tauhen. Taona kan man ding ahi. Hallelujah. Loupi chungnung Emmanuel. Kakipah uve Hepa, neilungset neingailut nateu kachang nalai jun. Tunin akou vei channa, ngailu, tibukim lou te ho Pakai. Kum seh tabanga, kum ijat ham khat a kona ana kibol jing te, tu chunga jong Pakai, akou vei channa pan thei ta dingin amun le aphat te ho neipuilut tauvin. Hallelujah. Ka Pathen nang kan thangvah uve. Tunin Pakai, adia hung dingdoh te ho, nalhacha te ho hi Pakai, nangin keima talent, chuteng le nangin bol theina neipeh te ho, sei theina neipeh te ho, ngailut theina neipeh te ho, nathu man tamtah tah neipeh te ho, asah a tho a ding hen lang, asei tho a ding hi hen lang, Pakai, avaihom a ding hijongle, O Pakai Pathen, nangin tu sunga nangin nasatah a neisun dim uva, neimanchah uva, ka angsung uva, Pakai, hiche keima dinga hung kalsong ho jouse lungthim sunga muchipha banga, tonsot a akim talou ding Pakai, nangma anga loupi tah Pakai hin lhut thei dingin, tu chunga keima lam chom chom a kakingense nau, mopohna kalah nauva, kalim uva nang hung pansah inlang, ka-o uva nang hung pansah inlang, kahinkho man nauva nangma hung pansah inlang Pakai. Tu chunga mi ijat ham khat lhagao hinkho sukha thei soh dingin Pakai, tunin kasopi u naote ho le ka program te ho tarik 17 a pat 24 sunga kimanchah ding ho, tuna hiche lai hung dingdoh theilou, en hona hung pang ding ho jong aum nalai jin Pakai. Chuteng le lam chom chom a pan hila ding ho jouse jong aum nachah Pakai, nang namanchah phatthei naboh soh kei din Pakai, nangma khut a kahin vopsah uve. Tuna kabol u hi Pakai, keihon aning kah kamu thei pouve. Hijongle nangma ang kahung lhun teng ule vang kicheh velvul a Pakai, loupi tah Pakai, nangma koma tuna kathilbol te ho hi kahin mu ding jeh in nang kathangvah uve. Tunin lam chom chom a Pakai, nangin nasem a, napahcha leiya dinga nasem te ho, sopi u le nao mi ijat ham khat hung thei jeh uvin amaho jal nang kathangvah uve. Amaho jong amun le aphat neipuilut tauvin Pakai, ipi ham pumgo thilto a to ding, nangma anga kato diu ipi ham Pakai. Tu chunga nangin nalhacha te ho hin mangcha a, kangvang kilui te hon Pakai, nangma anga thaonamtui banga ahin pe thei ding alungchang ahinkho te ho Pakai, kipedoh theina dingin kabonchauvin, ka program ho hin, program a hung min chong jouse neimangcha tauvin tia, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mi ngailutna chu nangin neimangchauvin tia, ka Pakaina Jesu mina kahin lhandoh ahi. Amen. Bonchan khut beng ute. Itouna cheu ikijot thei u ahitai. Keima phat chan chu tante. Kipa umin. Reverend Doctor Seiboi Guite in program thensona ahin nei tan, kipa umin program tua hi aban ina che diu hitan. Pathen in eingailu uvin, eikhohsah uvin, ina taona teho asangin, tuni lha phat teho mu dinga jong ana kinem lou, kei jong tunia hung dinga ana kigong lou ahin. Pathen koma ina taonau Pathen in asangin tuni khu hin, tahsa a boina jat chom chom um neiya hung kalsong jou lou, iloi teho um jongle eiho chang chilai muna, Pathen in eingailu ding u, founder nu Henu eina gonpeh uva, ama toh aloi hon hiche, eiho ngailutna jal a camp eigonpeh teho, ilhet thei jal uvin, ikipah uvin, Henu le team ho jal in jong Pathen ithangvah uve. Tuni lha ikimanchahna diu chu, ina kigot theina diuva khatvei simlhahna kahin nei ding ahi. Phat vop ding nu Kikim keima kahitan, phat patna la Golhang Gigin e hung hi intin, phat pat taona Evan Thenmang hung hi intin, hung namo. Ama jou phat le Bible chang sim ding, nungah Unengto, nungah Kimneilam hung hi intin, lemna thusei Evan Thanglensei, vahchoi la nungah Vahsi, thupi Evan Chinkholam, akijih dungjuia kahin sim hi, ahin jou le amin ten a, alhai jet jet ne hin ti kha uvin nate. Vahchoi la, kikhenna la hi ahile, la lamkai hon ana hol ding ahitan. Phat khum kha taona hi, Pu Onkholun, Tolsung Haosapu hung hi ding ahi e. Tun phat ho, phat patna la sa dingin Golhang Gigin e kahin kouve. Hello, hello, hello. Lhasetna thi ding sa nei cho hing ta jeh in, tun nanga kahi tai, tun nacha kahi tai. Nei sol in cheng kate, nei sol in. Hoilai mun hijongle nei sol in. Na lung nei molso na dingin nei mangcha Pakai. Chonset le thina na jona tha, hatna chun nei pe jing in Pakai. Nei kouna o jan ka hung tai, O Pakai, ajeh na he nai. Nei lhanpi na lampi ka he thei poi Pakai, ahen lang nom jongle hi bou chu kei a. Nei sol in cheng kate, nei sol in. Hoilai mun hijongle nei sol in. Na lung nei molso na dingin nei mangcha Pakai. Hi dinga hi banga nei ngailu ham Pakai, ajeh na he nai. Chonsetna thi ding sa nei cho hing ta jeh in, tun nanga kahi tai, tun nacha kahi tai. Nei sol in cheng kate, nei sol in. Hoilai mun hijongle nei sol in. Na lung nei molso na dingin nei mangcha Pakai. Chonset le thina na jona tha, hatna chun nei pe jing in Pakai. Na hatna song in na nei molso sa ding. Nei sol in cheng kate, nei sol in. Hoilai mun hijongle nei sol in. Na lung nei molso na dingin nei mangcha Pakai. Hinna thu pha lhung lou na gam tamtah a um, nei lhunsah in Pakai. Midang a din phatchom in nei sem tan Pakai, kibou chu kahi man, kibou chu kei a. Nei sol in cheng kate, nei sol in. Hoilai mun hijongle nei sol in. Na lung nei molso na dingin nei mangcha Pakai. Na lung nei molso na dingin nei mangcha Pakai. Kipeh chan cheh Pathen phattheiboh peh tahen. Golhang gigin a konin Pathen vahchoi la ngaitah in angai tauvin, kipa umin tun abana phat patna taona Evan Thenmang kahin kouve. Taona mang ute. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi uve Emmanuel Pathen. Vahchoina le choiatna nangma changin lang. Tujan phat chan geiya nangin damna nangman neipeh uva. Vannoiya Pakai mihem tamtah aume Pakai. Ahinla nangman neisem lonau. Nacha hi dinga nangman neikou jing jeh un nakom kipa thu kasei uve. He Pa, tuni lhah phat jong nangailut nachate ho Pakai vangset jeh, hahsatna jeh, ahilouleh accident jeh le apena pana Pakai Pathen mitcho a peng jong ijat ham khat aume ti kamu uvin Pa. Jing jongle nangin nangailu nalaijin, naumpi nalaijin, nangin angailu ding jong nangman nalhachanu nakoi nalaijin namin kathangvah e Pa. Ngailutna nangma neipui jing uvin lang. Chonsetna thi ding sa, mangthai ding sa, nathisan a nangma neichohdoh nau hedoh dingin lhagaovin akom uva thu seiyin tia katao e. Pakai, mi tamtah in mitcho albai ho angailu jou pon. Amavang nangman nangailu jinge ti kaheuvin. Tu chungin nangailutna thu ho nangin nalhachanu mangchan lang, speaker ho jouse mangchan tia katao e. Loupina ho nangma abou um ahi Pakai. Hinna jong nanga um ahi bouve. Hijeh chun Pakai tunia hung ho jouse hi tonsot hin kemlou nanga um chu amu uva kipah tah a kikhandoh thei dingin ma neipui tauvin tia kimangcha ding jouse nangin mapui in tin Nazareth Jesu min kataove. Amen. Hallelujah. Lungmon umtah taona Evan Thenmang in eihin neipeh tauvin, kipa umin tuhin Bible chang sim ding nungah Uneng toh nungah Kimneilam hung hi in ding ahin, Uneng hung masa in tin, Uneng in asim chai chai le Dalam in anung ahin jui pai pai ding. Matthew bung 7 chang 7. Thum in kipe din nahiuve, hol in namu diu ahi. Kiu in kihonpi din nahiuve. Matthew bung 7 chang 7, Pathen in phatthei bohna kipah e. First Corinth bung 3 chang 16, 17. Pathen in theng nahi uva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? Pathen in theng sumang a chu, Pathen in theng sumang a chu, Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu atheng tah ahi. Nangho jong chuti chu nahi uve. Pathen thangvah in umhen. Kipa umin Bible chang hin simdoh teni chunga kipa thu kahin seiyin, amani jalin Pathen ithangvah uve. Tua hi lemna thusei Evan Thanglensei, ama phat lo dingin kahin kouve. Phat masapen in hitabang phat mantam tah eipeu, akovei channa ngailut tibukim lou huhhingna camp 2025 mangthei a eikoi u Pa Pathen hatchungnung loupina sangpen ipeuvin, tun lha hung kikhom ho jouse, chule online a panla ho jouse jong nabonchauvin kangailut nau Jesu Christa minin chibai kahin peuve. Kipa umin Pathen lungsetna ichang uvin. Adeh in tuchung i camp u hi phat dang kum danga ibol u toh ahahsat dan hi akibang jep pon. Ajeh chu gal nei lai ahiuvin. Chule tibukim lou iti tengle mun khat, veng khat, houbung khat na sese jong hikit lou, mun chom chom a kichom khom ihi jeh uvin ahahsa lheh in, thunop laiya chu, keini jong navah tah a, amun amun a, anai henlang gamla hijongle ana kilhei jou ahin. Tuhin chulai muna Pathen in ngansena, taokhomna henlang, taona ngaicha henlang, thil dang dang henlang itoh hi hung kibe tan ahile, gal le tol lai hi toh, agamla lang hi dei bangin kilhei jou pon, tuchung i program u hi, hichan geiya hi alolhin ding hi kigingcha phalou ahi. Hijongle, khat le ni cha hijongle, ministry in akitup thupi pen le akibol lona pen chu, tahsa gamin mi nungphate hijongle, lhagao a penthahna le kipana neiya lungmonna inei diu pa hi kitup thupi pen ahi a chu, ami tam le lhom hi achomin akikoi in, amuna um ho toh ahung thei khamkham hin, hijongle lhagao khat jong Pathen in a-it dan chu vannoi pumpi sanga a-it joh ahi ti hi ihechen uvin, hia chu hiche tibukim lou ho lhagao ngailutna jal a chu kumseh a camp hung kigong pa hi, tuchunga jong hung kigong ahin, kidang tah in Pathen in na atongin, gal le tol thil chom hile tahsan thudol a thunoh bou tamtampi aumin, hiche hi igel tengle, hichan geiya mi hijatpi kisuhto uva, program hi hichan geiya lolhing tah iman diu hi mihing gama kigingcha phalou ahin. Hichun anikho aphat ho lah hung nai tultul in, ahivanga chu akhoh dan chu tukuma hi promoter Pu Janggollhang Lelem jong hi aban simbe dinga, a Bible simna lampang, ajilna lampang hi simbe dinga hi gakalsong doh kit ahin. Ilah uva um thei pon, ama um le inneipa toh ama beh hi alhei a le lungmon aumin, tuchung hi dei banga kilhei jou lou ahin, taona a kilhut in, ahung lhun ding kon ni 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 thum avat dung hin kei le founder nu jong hi kamu thei ji tapouvin. Jan hi khatvei ni dung deh deh chun jingkah matah a kakitho hon a, anikho la hung lhung pai ding hita, iti ham. Jan lha jong imu lou hel a kakhovah peng jing u ahin. Hitichun phone ho akibol in, chule tunlhah a kipa umdan chu Pathen in hichan gei eihin puilhung uva, Lhunkim nilhah loupi tah a, amin chong ho program a panla ding ho jouse jong kitup tah a ihung jao thei jal u hi Pathen in itaona teho eisanpeh uve ti chu amasapen a kipa thu kahin sei hin tin. Program thensona eineipeh u Reverend Pu Doctor Seiboi Guite jong aphat mantam tah eihin lahpeh uvin, lungmon umtah program ho thensona eineipeh tauvin, ama chunga jong Pakai min in kipa thu iga sei masa uvin. Chule tibukim lou ho, loite ho hi, isopi ho hi, tunlhah in pachatna kahin pe nom uvin. Eichung kilhei jou talou hi a chu, amun amun a hin, amopo thei ding ho hi, lungmonpi um jep sese hi kanganse uvin. Kangpokpi lang area hin, Pa Seipu toh Golhang Gideon akinganse nasatah in pan ana la lhon in, Anthony ka phone kit uvin, hitichun amaho jong pan ana la uvin. Ahile, gel sanga tamjo gari ni dimset, mi 10 val, mi 15 lang ahung doh uvin. Hibang lampi hahsa tibukim lou hi gari in ana lo chavei deh u hin. Moreh langa konin jong mi jat nam khat ahung kitol lut kit in, ihung kichom khom khom uvin ahile. Janhi toh tuni lhunkim ahin, nini lhunkim ahin eiho ahi. Tuchan a hung lhungkim nailou jong um kit ahi. Jinglang le hung lhung ding um nalai mai thei hin tin, hijongle tuchan a hung lhung doh jat hi campers mong mong hi mi 95 ha. Campers tu chunga, campers a jao ding mong mong a, tuchan a registration a min hung kijih lut hi mi 95 alhing tan. Hijeh in Pa Pathen ithangvah uve. Niseh a nampi taona a panla hon, taona a niseh in eimanpeh uvin, amaho chunga jong Pakai min in kipa thu isei uve. Chule adeh deh in camp a dinga speaker ho hen lang, worship langa ho hen lang, ushers ho hen lang, musician ho, blind band ho hen lang, chule mess langa mopohna chom chom eineipeh ho jouse u ahin, amaho jouse jong Pathen min in ahung kipedoh uvin, aphat chan in ahung lhung soh kei uvin. Chule campers ho ahin, adeh deh in tu chunga hiche camp a jao dinga hung khom ho, tibukim lou isopi ho jouse nabonchauvin ministry min in Pathen in eiho ngailutna jal a, koiman, iman eigel hih u jongle, ilhagao beh u asochat le ti gelkhohna burden Pathen in hiche founder nu Evangelist Chinkholam lungthim sunga na ana tongin, um theilou, tou theilou in ana koi in, atoh atham thil dang ho jouse dalha in hiche ministry hi ana tungdoh in ahile, tunin mi tampi tibukim lou kiu hitalou, atibukim ijat ham khat jong tahsa lhagao a Pathen thua kikhelna ineipi tauvin, ama le insung mite ho jeh in jong Pa Pathen ithangvah uvin, achaina kahin seinom pen chu, tu chunga camp a jao dinga hung khom sopi ho jousen, tuchung camp hi ni nunung mong mong hitan, gal le tol laiya hahsatah a sum le pai tampi lutna, eingailu ho, muntina taona le sum le pai a tha le jung hin sep khom a, hiche camp hung kigongdoh ahi jeh in amantam lheh jengin, hichun amin meimei, thil chom a thanopna meimei hilouva, tahsa le lhagao a kisuhhalna inei uva, penthahna kichehtah inei theina diuvin Pakai min in kahin tem uvin, campers ho jouse ahin, chule tunlhah hung kikhom ho jouse ahin, Pakai Jesu Christa min in nabonchauvin lemna chibai kahin peuve. Pathen in eimapui jing tauhen. Keima phat chan chu tante. Kipa umin, Evangelist pu, secretary pa, GMFDI secretary pa konin, ahung thah ho lemna toh, ahilouleh tahsa lhagao a phatchompi thei thil tampi in seidoh peh uvin, ama jal in Pathen ithangvah uvin. Tua hi vahchoi la hin sa ding, nungah Vahsi hung hi deh hin, ama jou phat le thupi hung hi deh hitan. Tun nungah Vahsi, Pathen vahchoi la sa dingin kahin kou ve. Pathen vahchoina dingin kamit in pangin Pakai ti la hin sange. He Pa, nacha hatlou lhasam hi, nakhut in neitoh in, hilei gamthip noiya kamit in pangin Pa, nalampi ho kamu chen theina din, naloupina jing bou kamu nadin. Mite dia kalhin lalna, nang dia kalhinna. Mite dia kalhinna jong, nang dia kalhin lalna. Mite mu thei lou jong nangman namu. Muntin mu a hejing Pathen, nang na um. Nangma kana sumil jing, nanga konin kana jam jin hinla nei kou. Na ojan kahung kile, nei umpi nei lhonpi jing jing o Pa. Mite dia kalhin lalna, nang dia kalhinna. Mite dia kalhinna jong, nang dia kalhin lalna. Mite muntin mu a hejing Pathen, nang na um. Um hen. Mite mitmu a lhinglel hijongleng, nangma kom nai jing te tin vang, hiho chu thahatna na bang ji e. Pakai nangma ka ijakai nahi. Mite dia kalhin lalna, nang dia kalhinna. Mite dia kalhinna jong, nang dia kalhin lalna. Mite mu thei lou jong nangman namu. Muntin mu a hejing Pathen, Pathen vahchoi la ngaitah nungah Vasi a konin ina ngailha kit tauvin, ama jalin Pathen ithangvah kit uvin. Tua hi thupi ihung kikhop lonau founder nun anei ding ahitan, tun aman Pathen phattheibohna phat chang pumin aphat hin kilo tahen no. Kikim ahung nervous e na. Ngaidam u te, nupi ahi phatna boi ahitai. Anungah lai chu boi ji lou hi a. Bonchauvin jan pha. Tuchan ibol itoh isei u chu alhingset tan, aban seibe diu ngam pon na. Hijongle kei jong kipa thu in sei kating. Khukhum hung lhung u ta. Lolom hung am? Musician thempin pa hung lou lai na. Keyboard jouse apo tou a hung talou hin. Keima la sah kal kingah lar kei a. Hitia hi Pathen la isah khom uva, itao khom uva, i umkhom kal uva hi anom hi leiset chunga um tapon te tin kagel in. Na kipa soh kei nauvam? Bu nelou lai um am le? Bu nelou um le khut hin dom uvo, bu kane naipoi ti am le? Nane nailou. Ane nailou ham? Ane na chu na, hiche pa veina ding chu malkhat ana koi uvin lang. Ken kavei ding non vei thei pouvin nati na ma hi. Tibukim lou ho iti le. Isei seh seh a jong hi, ipi ti sei ding ham na. Mihem jouse lungthim sunga chu ahah ding le anop ding chu min ahetsoh kei ahitan. Eiho hi ivangpha uvin tuchung hin. Hichan hi kikhom u tin tin kimuto u te ti hi kana gel lhon pon kei le evangelist pon. Ajou a asei bangin chun. Chate naote hi hung jou pouvin tin amun amun ahin. Ipi ham lunggenthei tah, lunghimo tah hin um uvin te ti hi kagel lhonin, napul u hi kadou lhonin. Ahile ginchat louva ihung kisuhkhom u le, lam hah hen lang gal le tol um jongle, lhagao lama huhhingna thu nangai khoh le nagel khoh jeh uva kihambol cheh a hijat nahung doh u hi thupi kasah in. Tua jingkah la hung ding um nalai uvin. Inop phat hung lhungsoh khoh pon. Anom nom in Christmas jong iman dan diu ahi jeh a chu na. Christmas jong anai mama jeng tan. Hijeh a chu kihambol tah le dap lheh a nang hahsa lheh jongle, in lum lou lum nan dalhah uva nahung hi kei jong na mimal chung uva kipa thu kasei, nachung cheh uva kakipah e ti chu. Evangelist pan asei bana ken jong kamimal a kipa thu kahin sei ahi. Eiho sei ngaicha te ihiuvin, hiche lai tuchung, GMFDI um a pat na, hilai muna keima kahung jaona hi, amasapen ahi ti sisin khut hin dom uvo. A first time. Chi tibukim lou keima kahung jao hi a first ahi ti sisin. Nale atamjo tabang ahi. Kei jong tuchunga chun kavena le melthah tampi kamun kidang kasah in. Kum seh le melthah hi akibe cheh cheh in na. Tuchunga dinga hunga gamlha pen hi Ukhrul langa pat na hung ho, Sangkai lang Litan langa pat na hung ho hi, agamlha pen hung hi di dan u ahi. Iti ti hung uva, hung lhung u ham kagel le thupi kasah. Sapalmen a hung lhun u jong chu phaset ta lang hung lhung be kit u. Imin ithuguh hedoh le boi ding ahin na. Tibukim lou ho hi kinasa mong mong ahi ti hi. Seilou a het ding ahi jengin. Hung lhailut jaljal, hung kithollut jaljal u thupi behseh in. Ahile phone a hin jan a hin ka imu thei lhon pon. Light kavah uvin jingkah ti dam jan lang hin kakihou lhon in ahilou e pu hin. Kani lhon a hi kana ha lhon dan chu. Namut thei lou ham, namut thei lou ham kakiti to uvin. Ana chu kani lhon a chu kalung lhon a na kham dan hi chu. Ahile Anthony ho hi hung u le. Tulai sopi songko ho jong hibang se so thim u le ilung hi kham ahin. Naote hung nauva mitchol bai hin ikikap uvin lamkah khat in ana sugenthei u le hung uvin ti da, hung lou ding ti dam ti jong kaboi lhon in na. Ahile Kangpokpi langa hung chu ajou le kiko lhon nang bon hung um le iti dam ti jong akigel in. Lunggim tah in hinkho kamang lhon in kamel lhon jong ve leu chun. Hichan gei a kigenthei ta kahi ti hon le, ahoi mong mong kahi hon di dan ahitan. Ihoi mo kiti ti le nop hih in na. Kimu lou an le tui ne lou a hinkho kimang ahin. Ihu jong hi lhum jou ji lou ahitan. Ahile hung kisuhto le kha, khat na melthah tampi kahin mun. Tuni jong ikilhohna lhum kei uvin. Mata langa Gangpimu langa ipau la hung lhung lou lai ha. Chu, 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 chu. Hilanga ipau khu a sar son na melchih diu ahi. Sei a koma Thanglal dong in nang na jun a so phat la mi hin kovin ti jing tau. A khuti lou le an che de hin. Huggies ho, ahilou le diaper ho chu, na ja thup cha cha diu, keng moja ho jong chu, anei lou lou na bupi diu. Hitia hi, eiho kisuhto le kipunkhom di hah mama chule, Henglep langa Boising lhung ta. Bunglung. Boising a khut khat ven dam ti. Tuna hung nukhah pen e ama hi. Oja pang ahin. Ama hi ka boss niu ka oja piu hi keiho dinga. Tuni lha lang chun lampi a na ding uvin ka hung e an tin phone an bol in. U Ning ho loi chu la khat beh na na kigin diu ahi kitin khat chan a na sa man kit hih uvin. Ha, song na gamla tho e ama umna jong ahung lhung thei in. Hiti hin kan pahcha mama uvin na, i kiap umdoh diu hi akigel le lungkham um lheh in. Pathen in i ngailut dan u chu i manthah diu anop lou jeh a hiche eigondoh peh u ahi. Pathen thu a ilut masang uvin, eiho jong neokhat hi live hihen lang ipi ti jongle, camp dang tobang lou, adangte kiloikhom toh kibang lou diu, eiho jong i kibah lou diu, tahsa kati, lhagao vang chu thakhat ahi. Hijeh a chu i kigah chah uva i kihil u hi thil poimo kasa uvin. Naboncha ken phaten na ngai uvin lang. Ken kan sei lou le khat chan an sei ngam kit lou diu ahi. I loite ho hin na. Oja mangcha didi hin ahet lou ding ahi. Camp hi asot chan in akidei kingai jong na tam jiuve. Tuchung vang pum bol a i bol lou diu ahi. Neokhat abol thei sese ji neidoh e kana vah that. Tuchunga kaginmo hi Gigin ho loi. Gigin A, Gigin B hi kalungkham ahi. Kotala neopa jong kalung adong in amang nunga avet le nui nui komin. Hiti tengan kho bol bol jengin upai um ahi. Camp i kichai seh le akicheng na mun hin kalungdon na tah khat chu. Ai, camp hi ngailutna huhhingna camp ahin na. Pengthah teitei ding ti hi thil thupi pen a igel diuvin kati mu. Na lhagao hinkho pa chu nakiboipi diu ahi, hethei uva. Camp a gache a khat toh kakihetna number gala a, camp kichei chei le jinei loi loi, kikhen loi loi, kichen loi loi ti ho bol lou ding. Kigel ding, Pathen in lunggel eipeh u ahi, nahet uve. Chule numei le pasal momo a salson natou khomsah lou diu. Hitia hi abeh chat chan a natou diu. Lunglut tah a taona le Pathen thu naboipi diu. Iti le huhhinga ka um a kapengthah kakile ding ham ti pa nagel diu. Nakihou jongle naonu le naopa le upa le naopa tobanga nakihou diu ahi. Nahet thei uva. Bible a pa thengsat pa tobanga khu nakihou diu. Chule miching le mikai le hung hon jong. Phone a boi a, line kila a, phone number kipe toh khalah nabol lou diu ahi. Tibukim lou ho chinga hung ho hi nalang jiu chu. An hon thei ham, tui thal thei ham, kong sop thei ham naboipi diu. Natsin u tibukim lou ho hin, agil u kilam adang u cham ajun u sop e sam tibu naboipi diu ahi. Hiche thengtah a kahin sei ding, ami malai pho teng le nommo nasa jiuve. Tu jingkah jong mangcha achang sen sah le lhanga kipei in, ushers kiti mong mong khat cha cha um pon. Hilang jong aven, gate lang jong aven, noi langa um ho chu a imu uvin khat cha, kachate chu akithou tapouvin ahile. An kilhonpi ho beh chun nakithopi diu ahi. Chule ushers ho thakhat na natho diu, thakhat na nachal uva, thakhat na pan nalah diu ahi. Kikhop sung sese a chu na usher u chu dihlou ding ahi. Adih ding chulai a mi som le mi ni umdan nahiuvin, hiche ho sese chun pan hoitah nalah diuvin kahin tem kit in. Alang a ijang lhagao thu boipi lou a, tahsa khalah um ahile nan report chat chat diu ahi. Lhagao thu a kiloikhom ihiuvin, Min eimu nau jong igel u ngai ahi o, number one. Ne, theipa kan sei pa hi. Tua ken kan sei hi midang hon nan seipeh lou diu chu. Hichu ken hiti ho chu kasei ngamna chu kangailut behseh jeh uva chu. Nabon uva kacha tabanga kei sanga han um jongle chun, kacha tabang kanao tabanga kan gel jeh uva, ngailutna athum a kaiya kan sei. Camp in nabol til lai uvin, campers ho, mitlhi lungsa chun itao uvin, huhhing nei kisan uvin, ikap uvin, ipengthah ho, i Pathen thu ngai ho, lungna chim mama jengin. Akin in phai langa iga bol uvin ahile, mi tampi jat ham hung hun jong chu mi atouna na bang liu tan. Hiche va hung kikhen lang u chun khat le ni ti chun, ajeh chu khat le ni jeh a kiminse ji chu. Nikhat nung Kangpokpi langa, Khengjang lang, Motbung lang, Mongpijang lang phone kabol le, in housen u chu khat le ni in. Ti bukim lou ho hin na in na kitung thim be uvin e. Akhalah thei thei u toh, aval tat tut u toh, kavet nom hi ve, lungset di chi chiam hi ve. Abon cha kei poi, nahom u ho bou chu hoilou, kihom u hoi a hoi thei hi kati pi. Ihet thei uva. Mi musit kichang thei chu kasei in. Tua jong anu le pa umlou, asin di umlou, avekol di umlou, ama le ama kivekol theilou, adehset a mitcho le mitcho kicheng ho chu iti mong mong diu ta. Mi khat nabel uva, nabelnu, nabelpau, natepi, natepu chun, hei, amani hi, ania mitcho hin keiman, hoiten gentheisah ponge tia, avah ho chu, apha e asipoi. Amit khat pa amitcho a, khat nu ham khat amitcho a, khat na avahna nana jongle khohpoi. Amit vah penpen chun van gou na kikhol diu ahi. Tuna mitcho ho kichenpi ho jouse jal in Pathen kathangvah. Adehset a vetton thei tah chu kachapa Gogo le kachanu Lhilhing hi. Amani hi number one a kapachat le kalhendoh pen chu ahi. Lydia khun ahin neipu hi mitcho lam umlou tobanga avetkol kakipah in. Adang jong abon uve, Ukhup ho jong ahisoh kei na hijongle amani hi kakom tah a na um hana, kacha tobanga ahin dan hon kana vetna, kana chen khom mai jeh chun. Ama kon hin mi tampi example kape jin. YouTube a khun ve leu chun hung lam ji ve toh kachanu khu. Alunglhai dan dan khu. Lam jong athem athem e Lhilhing khu. Pathen kathangvah ji chu kamu ji phat le. Lunglhai sel a, a upa toh kilungkhat tah a Pathen ahou a, kipah tah a lam thei chu Pathen jal ahi chu. Kageldoh ji in na. Pathen in phatthei aboh ding. Katahsan in. Amani jang jong ajang hon in. Na, jou le nal kiti um pon, alam louvin jong ahoulim hon pon, alam lou jong neh le chah ahol hon pon. Amani hi pachat um tah khat. Adang sese bana hon na vet tol diu ahi. Ukhup te nupa jong aphal hon in. Le Ukhup hi aching behseh in le ani na mana kop kit in. Ipi go ipi tam, Haoneo te nupa jong aphal in, Haoneo in alhoh le, alhoh le boinu hi. Iti kichen hon ham aneo che, aneo chen, tu lang lang aneopi toh kibang thim ta. Avah thao but lal kei in. Mangneo te nupa na, adehset a boi chu. Mangneo te nupa ani na khomu lou ahi. Kagel jin, kalung akhampi lheh ji hon in. Aphat chan le tui neh asa, suhtheng a, amanin jingkah devotion a taona man hon a, sun teng le nampi taona tou hon a, lungna chim a Pathen akihou hon ding, sakhao a cheng khat cheng ni poh jong boipi angai pon. Dam a cha le nao nin jong in vetkol ding. Hichan geiya chu kipeh lhahna nei hon a, lhagao a hinkho man hon ding kin, kana seipeh a, kana tilkhou sai hon ta. Ahivangin anom hon pon amani vang hi chu. Achom in acheng hon in, jan lhang chu nute hon kiho kho ahung kho ne, kiho kho ahung kho ne ti so so uvin. Ajeh chu mitcho ho chu neh le chah hol a na vao angai tapoi. Pathen in amit hah tampi akoi. Kavah nom tapouve, kathei da ve, na kivah taponte ti ho chu Pathen in ahoupi ding. Kan vah ding nei nai, nanu napa kahin, nate kakhang kahi, nasopi kahi ta, navah ding am nana le, hiche va chu kitup tah na mu chu hoi. Tulai a, thingnoi mi sanga, athingnoi mi hilou di hon akithingnoi mi sah uva, ahilou le akihatsah uva, ahilou le kung fu them lou beh khat jong chu athem tahtah tabanga kigel a, athem hom chan tho tabang. Ahoi a, hoimo khat jong chu leiset chunga ahoipen a kigel tabang ti. Hina louva um kha kiti hi dihlou. Min iti namu a, min ipi a nagel da ham ti pa. Ajeh chu, nidang chu nidang hita jongle, ministry inei tah jeh uva chu, hichea ikivaihop nau jong hi, na amen a ichepi u ngai. Ahivang napetdoh uva, akoi akoi. Tu jong phabep apetdoh uvin, hoilam khat a Haokip kiti, hoilam khat a Khongsai, hoilam khat a chun Nepali kiti, hoilam khat a chun Kuki kiti, hoilam khat a chun Naga kiti, ati uva va jong um e, na. Hiche chu abon a eiho chu Manipur chu neocha khat eimite themcha khat kiheto soh kei. Eiho koma report hung lhung soh kei. Kum khat jong Teising isah a kikhom a nache uvin. Khat pa chun Reverend kahe agati. Lamkai hon kei in phone uvin. Amin jong kijih theilou, Reverend Malala, akhut kon ahin. Ana na a, Tibukim le ho toh kivoppi na ana in cha chu Reverend kahe nati. Alung u dong behseh in phone u. Iyam khat natiu jongle eihung kiphone chat chat ahi na. Hoilang khan, hoilang lhang tam sah lang, hiche Mongjang sah langa tol program chea kikhom a nache uva, houbung hon kithopina tia adon ahi khat hong chu kanaonu te kho hin, kanaonun in phone in. Tun lha kakho uva mitcho nupa ni hungin, kithopina donpi de tiuvin ahung uvin. Hiche hi nakom um san lang, bu le me neh san lang von chopi nang thipen um sah tang pi amaho, kithopina ho la hung vale leu ngai am atin in phone uvin. Mi khuang le phaten hin jen uvin nang hin sol topi, nasei tom ham katin kaban houset. Henge, henge, he o tiuvin. Kasei lo pen chu tujan hi insunga eiho bou itou jeh uva kahin sei chu nahethei uvam nau, kisosalna nagel uvam. Kan um le kan sosal thei nahi, Jesu mina kangailutna hi jeh uva. Naho navao uva, khut nadoh uva, sum nahol uva, nakianga din nagot pau chu, hoitah in taona namang nang Pathen in nadong le chun, Pathen in iti dinga chu naphal lou ding ti nangman jong nakihet ding. Keiho kamu ve mit ha. Nasangkhol um lou jongle sei in lang. Cha naduchat jongle sei in lang. Bu le me naduchat jongle sei in lang. Separate room a achom in keini um mong mong in natiu jongle akhoh poi e, kigu ahi, nahethei uva. Um hih jongle igun diu chu ta jong nalhun nadiu kitup lou ong. Nupa sese achom a in tom langa nagih uva. Gollhang sese in noiya gih a, nungah sese in chunga gih le kitup chet. Hichan chu amit hah hon lhu anei na chu. Nangma ho chama nava lou diu nale. Iti bukim lou nalai tah pa chu maivun a nei a, chamcha a nei a, Pathen suhmolphouna le Pathen thu a kilep ma khatcha va lou ding ahi. Atun jong hilai mun hin keiho eingai pouvin, eilungset pouvin, eidei pouve ti dan khat na. Hoilai le eiho nam sunga chu party group um chu. Janhi a gollhang khat ahung nom in ahung ngam hih atiuvin. Ahung ngam louna chu ipi ham tile, aneh adon aphat lou jeh a chu hung ngam lou ahi. Kouvin e kati. Hin kouvin, hilai muna koi mi hen nang, koi nam hen nang, ipi hita jongle, hiche lai muna koimacha akithepoi. Inam sung uva, mitcho elbai dinga ministry masapen chu chilai ahi. GMFDI tilou ministry dang anam poi. Aumna het u le hin seiuvin e kati. Kum 20 kanga a, kana khol a, aumlou phat na, tibukim lou ministry hung kibol ahi. Baithat na hung kibol doh ahipoi. Hung kikap mai phat sot tah, genthei hung kithoh a. Nomtah a, vaigam kolgam dilhi langa kium a. Service muna nomtah a kium a. Idu le neh a, idu le inop le len a, inop le tou a, nomtah um thei ahivanga chu. Eikikouna o chu nasa val a le, nangho jouse kangailut jeh a kahung doh ahi. Min jong angol tabang a igel le hi kei chu. Ipi tile kum 100 Pathen kihou ta a, Kuki ten, mitcho elbai home ministry umlou ham, home umlou ham. Mun adang jouse min iti dan a mo hai umlou ham. NGO society chu atam e, Meitei len jong atam in, Naga len jong atam e. School atam in, home ti chu tia, lhagao thu hilouva, society NGO chu atam e. Lhagao thu a huhhingna a ikipuihoina diu, eihon mun ina nei pouve. Ahung kiboldoh phat na ahin hetdoh uva khat le nin, ahin copy vang uvin alhum deh pon ahi. Pathen in asumul pho thotho uvin ahi. Hiche lai ministry hi ichama thanop mana hung kibol ahipon chule atamjo campers hon camp a dinga ikou le alunghimo nau chu ipi ham tile, keiho hin a sponsor kanei uva, foreign ham khat toh, koi, mission ham khat toh hin, relation kanei a, tibukim lou ho mina hi neh le chah kakihol dan a agel uva, eina musiu jong um ahin. Tunin YouTube nanei soh kei uvin, GMFDI a hin sponsor nahet u le, tun lha nadindoh a nasei paipai thei uve. Nahet khah uva le. Ajo a la hin sanu Vahsi jong, hiche jeh a chu ana hung lou ve. Amaho lim kikap tuna video kikoi, YouTube ma kikoi hi, sum holna kikoi ho tabanga kha ana gel uva, ana thase uve. Kasei jingin, ministry in phudoh doh uva, patna, hilai ministry in tuni chana a sponsor mong mong kinei lou, kihol nailou ahi. Pa Thangkhomang ahung kipedoh in, lhaseh le 1000 in thot uvin, hichong chu sot nailou gal masang jep ahin. Kipah tah chu U Seijalal sepai, U Seijalal Jiribam, Seijalal Khongsai Jiribam sepai ahin. Ama hin, hepa in, ina kithopi masang u chun, a sponsor kahe cha tipon hijongle, igenthei seh uvin ama hi ana pang jin ahi. A permanent diuvin. Chule abanin adang dang jouse jong ihung pang tauvin. Hiche ho jouse jal in jong Pathen kahin thangvah e. Tampi lhompi a ikithopi dimset in amin jouse seijai pong kati. Le nahet diuva kasei pa chu nale. Hiche ministry in sum le pai kidei a, haosa ding kidei a, in le lou nei thei chu disable mina facility hoi dan dan chu. Ibol to cha le kum khat sunga building a chenna thei chu. Government a facility ahoi ahoi, personal a jong ahoi ahoi chu. U le nao sopi sepai 10 tabang koma, tibukim lou ho mi insunga tuhin mi 40 tabang kacheng uvin he o. Ahithei le, lhakhat in 5000 5000 beh in bitang ting kating tao jongleng. Mi 10 sesen, lhakhat in 5000 5000 in thot jongle, anchang ineh mat thei u chu. Kathum theilou, ipi jeh ham tile, Calvary Bank ikikoppi u chu. Amen. Tuni chana, Nu Chinkholam in, mitchol bai ho dingin, kakho uva, kahoubung uva, kei mimal in phone ahin bol in Chinkholam in, mitchol bai ho dingin, sum ahin thum e ti, ijah uva le hin seiyuvin e kati. Najah kha uvam? Nahet kha uva? Nu Chinkholam in keiho min in, hilai houbung a chun sum ahin thum in, hiche uva chun khatpa koma chun sum ahin thum in, hi MLA ho koma sum aga thum e ti najah kha u le hin seiyuvin e kati. Ajah kha nam vai numei ho? Lam najah kha am? Najah kha lou na. Hilanga la, Gogo najah kha uvam? Najah u le hin sei to, henu ipi dinga, mitchol bai ho mina, hiche uva chu sum naga thum nang la kapun, hin ti tang un na. Chule live chu ta jong live a ikap mo ja, vannoi in ahet di chu. Pathen haosatna le ngailutna dihtah ministry hung kipan ahi jeh chu, tuni chana lhu louvin, lhu lama Pathen in eisuhchah be peh peh uve. Niseh a melthah, melthah Pathen eipeh uva, camp seh le, tuna mi 100 tibukim lou kiti chu, atibukim camp jong khu 100 kimoh boldoh talou pi chu tulai a. Thil bai hitalou pi chu. Ahivanga mi 100 in naneh diuva chu, khut jong kana do lou pi chu la. Pakai, by faith, jan ni nilhah in kalunggil khat seidoh lang, nanui u jeh di chu. Nang vai lhun vai gari hung lhung gam ta. Na bahar diu hi gal a kahisap hon le, kasum poh hon hi nadai talou. Ka ul in ichup chu. Thumvei lang chu kakhuisat man chu. Hai, gari hung lhung di ta, kho la jing ta, bahar di lam lou. Nahet thei uva. Akitensan dan chu. Ba, gari neite chu nache mang tauvin kiti thei lou chu. Na, ahah dan chu kati chu. Iti ta di o, 10,000, 20,000, 30 a kichai ding lou gari man chu atam dan chu. Hiche hin suhtohna dinga chu, ilungthim chu savut vut jeng ahile la, ichate hung lhun a amelmu kal chu kingah lal kit. Ahah tame, ahah tame. Pathen in aphat chan kingaito a. Gari tol ho lungthim sunga thu asei a, gari nei ho lungthim sunga thu ahin sei a, Moreh langa hung kipu sese free hita. Hiche laiya piang piang pa bou ho kipe a. Special a chom a hung tou kit chu, mi lah a chun hung tou le bahara ngai hih ve ta. Achangseh gari chom khat a hung tou kit. VIP pa ho. MLA hilou pa ho. Kangpokpi langa gari ni hung lhung ta. O, Pathen in gari nei ho lungthim a thu ahin sei a. Ka jum lou hi Pathen ka thangvah. I camp u hi hapta khat hi chu na. Hapta khat sunga chu mi hi atui thei pen na kinehsah nom u ahi jeh a chu. Kihambol hi chu neh thei vai. Hichong chu seida tau tin. Ajeh chu tuni chana Tibukim le ho dinga hi Pathen in khutdoh a eikoi nailou jeh in Pathen ka thangvah. Khutdoh a eikoi naipoi. Eingailu, eihethem ho, loi le pai hon. Nahethem u insung miten, nahethem u nu le pan, nahethem uvin, aphat phat cha, aneh ding, ahon ding. Sa dih dih ka lungkham ajeh chu, Tibukim loi lop mu chu. Seiset lou hila. Sa me ahilou la du lou. Sa lo la lo la kon thei u. I kiti di tam u, asa kicha le le kicha jou pon tin bongsa. Ka lung akham dan, adang chu lungkhamna thu chom le. Nang lhun uva metui ka nehsah lou ding pa chu nei suboi kit hita chu kei hi. Hiche va chu keihon jong lamkah a hi mi khat ka gu u ta chu. Kumei laiya sa cho ding pa, i pu Thangboi hi ka mat tan uva, Tibukim le ho dinga sa kana chohsah u bong khat. Akitipna sai bou ve. Cha ka dop uva ka ga tao jong hi amani kiphal hon ahi bou ve. Nahet thei uva. Hiche va chu, mina mela uva sa jao nam. Nani akha na bou mo hen u thiam. Nani akha nau chu nau ning. Phanam. Ama khu sa sopi hi tau o. Ahi chu oi na ji ja tui cha cha na pe diu. Ama na kineh thei jong hilou in bah di hi nalai. I bah na chunga chung phun di nalai. Thi khia luchang ta karot ti diu. Chule Pathen phattheiboh chan u chu, i sao jong hi kiphong phong jeng a tam lou chu. Tibukim lou ni adei ja pum tam a tam lou. Al that nalai chu. Na vangphat dan dan u hi na. Hibang min me tui hon a ka ne thei poi a du da ti teitei ho chu a chuti ro nei tau. An hon jong a thim che special che kilheng doh ahi. Na kingailut dan u hi thei uva, lung-oi dan i kijil diu. Lung-oi dan i kijil diu. Lunghimo talou ding, chule lunggel jat jat gel talou ding. Tuna Christa jal a i kimuto uva, i umkhom nom nasah uva. Kikhen ding ni le nahung kingai uva, nahung kap kit diu, ka ngai ngam hi. I um, i ta i umkhom kum lhung kei diu tam. Na nom uvam? Heta henge ti nom lou cha jinei sese mu u bou chu. Ahi dan dan a jinei bel bul uvin. Ipi ham na boipiu ka het lou. Pathen thu boipi uvin lang nasatah in na. Thil dang sangin Pathen thu boipi tau a boi tu chung hin nasatah a pan na lah diu. Ti hi kan tipnau hin chule, khalah lang chule, mite vetton thei tah le, Pathen cha hi na pudoh thei ding bouvin, kigo uvin ti hi Jesu mina kan tipnau thum a kai a. Bible chang khat hin simin kating, phat man sot da tang katin i la louvin, i nop u le lamkai ho toh lenkhom jong i bol thei u, i chol jong le kichol thei u, tu chung hin mi vangpha chungnung nahiuvin, na lupna na touna ho la nom nam. Pasal ho chun pon khat khat a kikhap kit uva blanket ho khat a kisel kit u chu. Chung langa nungah ho chang ham chang lou ham helou beh uva. Kei chu nupa ho chu ka boipi, ajeh chu mi a kicheng thah ngan ahi jeh a chu lupna ka hop toh chat chat hi chu. Jan le na kimai khel u le, hoilang kiheto louvin khat pa khat nu koma na mo chen na, khat nu khat pa koma na che la gal um ding hi chu. Ka lungkham behseh a, Seipu ho, Mangneo ho, Houneo ho loi, ka suhtoh hi chu me. Ija kihe tam chu loi sei thei lou. Ahilou le pao cha ho loi po na valut kha le ti mong mong dam ka lungkham a. Ka chia ka ban su to to. Hia chu noi lang le chung lang ho chu usher so ka ngan siu ahi. Tuni lha in Pathen thu chomcha kihoulimna Bible chang hin sim ging in kating. Seitam deu ngam pon chule. I mel u ka vet le hitia nidang banga kingaisia na. Itiam khat jong i um pouvin i fresh thei lheh uvin ka kipah in. Chua naocha aneo pen pa chu amin ipi ham o. Gogo kha ve ga ding ti. Ka jun ka tha de. Koi ham o pui vin a jun ka tha sa o. Chule a bottle chu pai mang sa in ta chi a ha don val ta chu. Na pi ta lou diu. Coke bom ni to hing chu ma hi. Coke bom ni hi kikucha khia don a don kum. Jun tha san in pui kit tau Thangdom in lang, khomu lou ahi na ma hi. Tu chung ke ma dinga neo pen hi. Mu san jat. Thang langa, usher son lupna chunga alup sa u le, ka changa ka lup de ta phuta ni bol kit chu. Min alupna koma lup sa chu kipah nge ti lou hi la. Ka changa ka gi de ti kit. Hiche va hin, First John bung 4 chang 8 ana sim khom u te na. Thangneo ho loi hoi lang gam ba gei doh tam. Pastor Thangneo ho. Oi pu John hung o. Ai gam lha be sen nang hung to. Chiung sim ging ta ro. Pastor Thangneo hoi langa kisia lama kho hi na langa oi pun sim tan. Chang 8 na chun sim. First John bung 4 chang 8. Ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi. Ajeh iham itile Pathen chu ngailut ahi. Oh, hallelujah. Amen. Kipa me. Achung thupi chun Pathen chu ngailut ahi. Tun lhai thupi diu chu. Ihet thei uva. Tun lhai thupi diu chun Pathen chu ngailut ahi ati ahi. Ngailut thu chomcha. Ngailut thu hi sei ding le tam mong mong in na. Ngailut ti bukim lou kem kiti hi eiho dinga lapi tabang i thuchang u thupi ahitai. Ngailut jao tete ngailut ti bukim lou kem ti hi eihon permanent a i kem minu chan ahitai. Hichea ngailut ati pa hi tunia hi nangho chu na kidei uva na kichen pau chu hiche chu asei ahipon chule ngailut pa hi achom ahi o. Hiche topic u toh kitoh chat chat hin nana kingailu jiuvin, nana kicheng lele jiuvin. Hichea sei hi tu chunga kahin hilchen ding ahive. Iti kum ham khat in hiche topic hi pastor ho hon asei u le, Thangneo kiti khat toh Lhavom langa nungah khat ana kijam lhonin. Ipi mong mong nagel lhon a kem kichai lou lai kijam nei lhon am kati le. Thupi sei pan na kingailut diu ta ka kingailut lhon ahi. Nangho langa meichen in kithei da uvin lang. Pathen thu langin ana ngai u te o. Pathen chu ngailut ahi. Akhatna a tunia hi, hiche ti bukim lou ministry hin bolna dinga hi, Jesu ngailutna kachan a, ken jong eingailu Pathen kahet jeh a chu, mitchol bai ti bukim lou ho ministry hung kibol ahi. Ngailutna bih hi la hiche hi bol thei ahipon, totna jong ahithei pon. Thil dang dang chu abai e, abai e, ahah dan dan chu. I nam sung uva tunin ana dong jong leu chun seiuvin tin, kalim ho jong um jin. Doctor Pu T Lunkim ahin, Pu Holngam ahin, ECR Reverend Jangkholam ahin. Executive Director la hi lai hin. Lamkai luboh jouse jong ahung uvin, Chinkholam nangol jeh a hiche ministry hi nabol ahi itiuvin, Jesun eingailut jeh a kabol ahi pa, katipeh jiuve amaho koma. Jesu ngailutna jal a bou hiche ministry hi kibol thei ahin, tuna katohkhompi hon jong, Jesu angailut jeh uva chu, kei jong eingailut uva, nang jong nangailut uva, itohkhom uve. Ngailutna bih hi la hiche bol thei ahipoi. Ajeh chu Jesu chu Pathen chu ngailutna ahi. Tuna nangho khat le khat nakingailut u chu, hiche chu Pathen ngailutna ahi ati Bible in. Ihet thei uva ngailut ti pa akidei pa hilou. Ngailut ti pa chu kidei pa hilouvin, Christa ngailutna dihtah nei mihing khat kiti chun, ama tabang banga mihing khat chu angailut thei ti chu. Kideichat pa hilouva, lhagao thua ngailut ti chu. Ama hi damun achi sangin, ama athi sang kei thi tang ahi pa ti khop hi la khu mihing angailut thei chu. Tua eihon ichepi pau hi, mitcho ahi jeh a lungset, albai ahi jeh a lungset, ahinmo jeh a lungset kiti chu, hiche chu lungset hi jeh. Hiche sanga chungnung jo ngailut pa, tuna Jesu a um pa chu, hiche chu neiuvin ati chu. Lungsetna khu chul thei chu. Kidei jong chul thei chu. Ngailutna dihtah pa chul talou thei chu. Ihet thei uva, Jesu a um ngailut pa hi chul thei lou. Inu le pan jong eidalhah thei, iji chan jong eidalhah thei, iloi ngaitan jong eidalhah thei. Kipah tah a, kilungset tah a ikikoipi, iji deitah jong chun, phat khat in kadei tapoi tia eidalhah thei. Ahivanga ahi tia eidalha lou Jesu. Hiche chu ama mi ngailutna pa chu ngailutna dihtah. Hiche chu ngailut kiti ahi. Ihet thei uva. Ahile tunia hi ngailutna jal a chu ministry hung kiphut ahi banga, tu chunga camp jong hi ngailut dibukim lou camp hi chu na. Na ipiu kingailu ham ihet uvam, lhagao pa chu disable hilou pi chu. Dibukim lou hilou pi chu. Tunia tahsa a, itibah uva loi le pai iphah lal nau, ibol thei nauva iphah lal nau um jongle, tunia ilhagao pau hi, atibukim sel ho tuna, Reverend ho, Pastor ho, inunglang uva toh ho lhagao toh, eiho lhagao hi, kiben, ne tavam, hiche jeh a chu ilung u neo lou hi chu. Tahsa thu a chu neo mai thei chu. Hiche Jesu ngailutna pa, Christa a um ngailutna dihtah pa chun achom khen tapoi. Amen. Vangam niteng le nang mitcho nahin tia langa hi achom a tousah lou ding, nang elbai ti talou ding. Elbai ho jong sakhi banga kichom diu ahi. Hamo ho jong kam bem bem a Pathen avahchoi diu ahi. Lulun hon jong la asah diu ta chu na lun, ta ama le loipa khu ham thei hon lou chu. Ama musan kin hon ham thei hon lou vanga. Haijang a pa jong khu na ham thei pi ta chi pa kha min. Sasat. He? Lalneo jong khu. Akam tam dan dan hung a khe ham thei lou. Van ka milhun van ne eu diu ka ngaito lou ka ngap che he. Keiho la lam ho, Gigin ho loina. Hicho loi hung kichop vang thei diu, ho ta la lam ho loi. He nu ipi kisei ta da mo. Eiho lelen hung hin tu chunga hin na. Oja lelen hi ta hung la ham. Ngai am lheh in. Amaho jouse, vangam niteng le, ihung chi uva, ihung din uva, ihung kichop uva, imu uva na. Chiva he pan la sim chela. Akidang nge api na pat ati te chu. Hila la sim pa he pa jong ilah uva ahung in ama ahanpi nei tan. Khut ga be piu te ama lim na in. He pa, he pa na ti diu. O, akidang nge api na pat sim pa he mai. Vangam niteng ihung kidan diu ta chu nahet thei vai. Atua chu he nu. Anangin nati ba toh lhagao lam na me be na be be na lama chu. Na lhadai kha chu. Lhadai na ding si kicham lou pi chu. I lhagao hi, ati bukim ho pastor evangelist toh kibang tan, adang ho toh kibang tan chi lhagao pa hi. Chujongle vangam a hi, ti bukim lou nahi jeh a, concession nanei lou ti chu. Chi na kichih thei diu chu. Nang chu leiya nalen laiya, nakeng baiya, chia chu nachonset jouse, kana ngaidam uva, kana theimang tauve tilou ding chu. Nalungthim Pathen in napeh lhagao chu, abai ahilou jeh a, acho ahilou jeh a, abang ahilou jeh a chu, ichung thu kibang tana kitan ding chu. Ajole, kei hi chunglanga, iti kium jongle Pathen in imo ngaidam ding vangam kilut jal inte tin ana kihel hih beh tau. Napenthah lou le vangam nalut lou ding chu. Nahethei vai, Mangneo. Oi, ꯏꯆꯟ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯔ ꯈꯔ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏꯌꯦ, ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯅꯧꯅ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯧꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯀꯣ꯫ Ipi in thah lou le vangam i lut lou diu chu. Neh thei va mang neo. La i sah jeh a vangam kilut di hilou pi chu. Music na thip jeh a na lut di hilou pi chu. Bol thei khat na ga neo jong le, ai dan dan a chu nahon passport na na nei uva, chu chu di lou pi chu. Pathen loupina da bou na ja thei u chu. Amen. Ei kikhol diu chu. Min i dip dip mo le hong i val u chu. I nu nu mu to. I lungthim set u ta. Ti bu kim lou ho vang upai um lou pi. Nan ku te na sin ho hi pachat nam dan hi. Kei lang bon cha kia se cha kha ka kila ka ban vei li ro di ta. Na lung u tong, na nu nu mu, na lungthim u sikit. Koi mo no lung hol hol di chu. Abon cha kei vai ko khu thu ta khat le ya. One, two, three a kichop lha sa jo kei ro. Ama sa sa vang pa. U khup kho jon chi dan na chom gal kai ve. I mang neo i khila ba sa pin na. U khup vang kho. A hisap de go go ya kho jon chi de cha. Anu kha lang ta pang de. Chulai mun a mo vang, chiva to i sopi pa oi pi ta, yellow pa hi. Ni cha vang chu, mi kichop lha ka counseling ana bol di. Bia bia vang hi, anung langa kile chop ve. Ka kai khun ahile kichom tau, kichom tau. I kibat chop chop diu, chi dia ma kichom lou di chu. Ajon ajon chi, Khongsai hoi a. Ka ga hisap chu. Hia chu, insung miten hichan in sin uva, in ngailut uva, nikhat seh seh hijongle het thei uvam. Ipi jeh a chu na chan thei u ham tile, Jesu ngailutna jal a, Jesu mel na put jeh uva ngailutna na chan u. Kei jong ka lungset ji dan u, muda tang kati jongle hithei lou chu. Mangneo toh ka nam lai uva. Mangneo toh Gigin toh. Khat chu koihamo gin lei matalang pa val house ka vet u chu. Kei ama ka che uva ka chate la sara ka kipui han. Akhat pa poh ngai, khat pa kai ngai. Kei ka oi a poh ka thao toh. Ahi chu chu, ache thei jong hilou, amu thei jong hilou. Power house ka vet nom e ti hon. Power house vea ka cheu, Gigin ka poh, Mangneo ka kai le. Security hon, chia jong ibol talou, ta chu che ro lo lo, vin ta sepai ho chu nai ta, ta ibol, vai lha ja lou. Ei le kihaisam ta. Power house chu khat pan lho kha lou a ka vet. Khat pan mu lou a ka chut lut. Agin toh, agin toh, gimnei dan a na cha chu ka hung kileo la lung hon lhai na na. Ahile abonchauva dammo hung leng kit. Hospital langa hi certificate sem angai ati kit phat uva. I pau Damjang kho tha bei ta che but talou. Hospital up down a khat ka poh a ka tha tou, khat ka poh a ka tha tou la. Akiang um dom ho i pu le nom mai mai chu. I pau kho kiang um lou hi chu. Ngin te chu la. Ka poh a ka kal tou chu. Nurse ho koma tou sah ding hi. Ka kheh sah ding chat ka kong in kot ati chu. Kichat thei talou, touna chunga chu ka mo le lha. Agi dan dan chu ka den. Iti ba ho jong in kisubai gam tai. Na pu John in neopa dopna na akisuh he kit. Kon behseh a dop ha chu. Alhona put da. Avai langa pom da ha. Ilo mo mu ram neopa jong put ha tho chu. I tu lai koi le. I dam dang a, tin tin. He, no loi dop dop na kai kana. Jangsi, atokai sut lha ka khui kong bong do ji ta ji. Kimkim pa le Jangsi toh ka sutna tah tah jeng ka lal. Aha dan. Hiche chu insung miten tu chan chan nan sin u hi. O, nan jan ding le, hallelujah, he nu, he pa, he pi, he pu. Ka kipah e, ti ji tang. Kithi doh le pha ding a, koima vet nom jong kichang lou. Thi le thi lou, thi doh leu chun pha ding a, athi ngap lou. Nan ko ti jong chun na thi diu chang a lal mo nei so. Ha, dan, hiche va chu. Lung oi sel a hinkho iman theiu ngai. Hiche va van gam ni teng le nang na chutin tia langa khu concession um lou e ti chu, na lunga na kikoi chah khe diu. Chule nahoi Pathen in na muda jiuva, na vetda jiuva, mitchol baiya na koi uva ahipoi. Tuna ahahna lai ho jong akile poi, loite. Na kingaiset lou diu ahi. Keihon jong kadei bangin Bible kakisim thei tapoi. Nidang lai chu gal a pat a kasim thei e. I kaka nai mit jong hin thop doh ahitai. Chule mitchol bai ho kan sina pat hin kahung teh ahut in kei jong. Anom poi na. Akiteh ahut in. Asin hon ahet ding, asin lou hon hepon. Tunia athupi pen chu leiset na chun Pathen in kapahcha lei, kangailut ati chu eiho ihi jeh uva chu. Tahsa loi le pai phatalou ho chu Jesu a dinga khatcha amitcho umpon, albai umpon. Jesu in ahin vetna hin aboncha ken pahcha tabangin ahin mu e. Akhuti le kakipah e Hepa, nei lungset jin kakipah in, nacha nei koi jin kakipah in, tuni in napahcha lei la apah khat penpen chu kahe Pakai ti tangun. Ihet thei uva. Chule nakingaiset uva, nachanga nachama nadin lou diuvin, nanu napa amit hah a kadimset u hi lungngapna nanei diu, nalung u naneosah lou diu ahi. Idam u le ilhanga home jong inei tauvin, athah isadoh tauvin lai itiuvin, nahet nauva milhanga in ijou khu. Nahet lou na, blind ho, school adehset a school kai nom ho, blind school a kai di ho, nahet thei uva, blind school lekha sim nom jousen, kum thah a admit nan kibol diu, list hung kila dei tai. Ken jong ABC kasim thei nom e, ken jong notebook labu kakivet thei nom e ti sese. Class kila pan ding, chule amit hah a, akeng akhut bai school kai nom um jongle, Kingship pa hin nasatah in ingailu uvin, ama school a jong, adang dang a jong, hiche hi school kaina thei jong ingaito diu, school ikai diu. Chule, che theilouva akhut kikim a, amit mu thei a nungah ho chun, ipi ham, project ipi ham nadei u. Ikhut uva pahcha ikhui diu ham, sweater isah diu ham, painting ibol diu ham, nadei penpen u, Pathen phattheiboh kachanna kin project gup kapeh thei ahi. Hiche chu ajil nom jouse, ahi chu in jong kha ka chunga noi kibol ta chu. Pasal ho bye bye, numei ho bye bye tia kibol ta chu. Nakidei lele na lam uva. Nakipum muto lou diu. Vohnou hen a hen diu. Nupa ho jao nom um le choma room choma um sah kit diu. Nahet thei uva, hiche chu tai kum thah a iplan u, nakimelchih diu. Heno kei jong pahcha sim, embroidery, painting, sweater sah, parlour ho katha nom e ti sesen training khat ilah diu. School kai nom amit hah sese, koima khat in iboipi uva school a igatha diu. Blind school kai nom sesen blind hon asim diu. Hiche dinga chu oja dinga, tua hi isopiu Lelem, i promoter pau hitia training a che ahi. Ministry in kichom a kisol ahi. Nahet nauva ma che chu. Oja Lelem hi training la che, ahung lhun le ama teacher hi dei tai. O. Chule music mong mong jong, studio khat inei diu. Hiche uva chu la eihon ikikhum diu. Music jong eihon kibol diu, la jong eihon sah diu. Aphat sa hi la hi na. Isah sah jing uva ikhum khum jing diu. Hia chu music lang ho, lou le, lasa artist lang ho jong ahi sai tan. Kum lhung kia training hung kila hi. Ka baltin ka kung jat na khat keh tam go go vin. Ka tui pai, ato a tui kihe lhahna te khu baltin a isa na khat keh. Tui tha te ngai pira chi na khat keh ho mata go go ve kati le man ala alo ve tai. Agin ngai hi chu kati. Plastic bom dan a hon na khat khat le na khat keh ro a. I thip gam u ta chu music, amin ha ho sang na thim uvin, tah tah kasei nahet uvam. Artist jong na tam u la nungah jong ko. Tahi, kumei a dinga, hoitah a group song khat na jil diuvin. Chule artist sin jong show na bol diu. Drone i lah uva chu i kap diu, YouTube ma i koi diu ta chu. Tua camp a kichai chai le chu training na kipat le diu hi nahon. Amit ha na nu na pa te hon jong ka bol u ta chu. Ka bol chah u ahi. Jani la ka ga khum u chu a hah ta mai. Oi Pu John la mi salou be a sei tho le na va sel. Ka mu hin ve voi ta sa chu la. Ka hung nui lha la ma hung nui lha. A cross langa chu ka kipah ta ngai je an ti kit le vo a chom bia a hung ging. Ka hung nui lhou la ma jong hung nui. Ka lal thei dan a chu. A sa thei ho chu lal lou, keini chu ka lal hon hi chu. Keima chun vo henu, vannoi ja hin min u Hoinu le ni nei in, lengsang ja na, ti hon ta kei chun. Ano! Piang nan jong ka ti. Ka ti. Artist ni ta la kikhum chu ko li ni chup ka nervous ko ka ja cha na. A o na ngai ngai ta kin ka kai leng de. Mang upa, Mangcha ho, u Mangboi ho loi mi chu bang o ngai chu evangelist pana ka kai leng de kit. A kai lang khat bia kim lou le la ho ngai jou lou ahi. Ahivang a la dang sang a i hon i sah pau ho, i lhau le kin i lam jong na nom mong mong ahi. Vevin vannoi leiset te action la jong chu kan khum kit u. Ata kiho khum mong mong ho i sah la nop dan. Oi Pu Lunneo jong, i ho ta kitoh chan in music in bolpeh uvin na. O, i genthei hahsat jeh uva. Free a lakh thum tah ei khum sah u. Oi Pu Lunneo chunga jong kipa thu i sei uvin. Vai clip na ti uvam, jai clip na ti uvam, Lunneo. Kei vang chan neo a pat na neo neo ta ka na kou ahin. Janin la thum ei khumpi uvin, ahi ma jouse bolpi uvin, kisutup chan in tun, ahi si va khun i lam thei tauvin, Pathen i thangvah uvin. Ama jong Pathen in phatthei boh in tin. I lapiu jong themkhat ka na jih a, aman an be a, an sem le, angai sel in na le, aman in a sempiu free a i khumpi kit u ahi. Hijeh a chu tuni hin, ima jouse hon jong lai mun a i nei tauvin na lung u na neosah lou diu ahi. I het thei uva. Pathen in nam sung u salvah dinga, mitcho elbai te ei kou chu me, hallelujah. Iti ei kou uvam tile, ngailutna o a ei kou chu la, hallelujah. Na nam sung u ka ve in, hiche mitcho elbai ho umna hin, light khat avah e ti chu la, hallelujah. Hiche light vah chu ipi asem tile, ima hilou te, zero ten, ana tao uva Pakai in asan uva, i taonau chu Pathen in ei hetpeh uve. Hallelujah. Akhuti le ipi ham na lungneo u, hum kisi se kam nahi hai. Kol pao a na, ei pao a vang ka hetapoi chu. Hum kisi se kam nahi hai, ti chu iti kisei ding ta. Eiho jong, mi phalel pou ti, ti sei ding ta, na. Eiho jong adang ho sangin, i lhasam deh pouve. Bolthei nei nei uve. Pathen in mangcha uvin talent jong i ho uve. Keyboard a ve kiu ku hon ajil doh pouve. Tuna vet lou a na tham u chu kidang hilou ham, Pathen thangvah tang. Guitar jong vet lou a ipi pi na meh hon am le na le loipa chun. Na maron don na meh hon am le ka he hin, kitoh chat chat kom na. Na thip thei dan artist ho ma tong o. U Khup kiti ho, Gogo kiti ho. Gigin AB, Mangneo, na. Pasal jong la sa thim i ho dan dan u hi. Ginchat lou a Seipu jong khu thim tho chu. Seipu din thei kal kinga lal kia din thei ka cha ni nei doh ta. Ding thei di di da som be nei di ta. Amang ningkung kiam a chu abol chah pai pai chu la. Kiam kichai a hi chi doh lou um chah khen ta ka lungthim iti dan a chi pa chi nom lou ja ka ti. Henglep langa nungah khat ana kai mang e. Akhat nu na kai ham ama na kai ham kihe ta lou. Ajinu koma din la ajinu khup apha. Akhat nu na kipam le le a na kichenpi e, kipam behseh. Camp masa chunga Thangboi teni na bolcha kit hon. Kikim toh Thangboi teni thakhat na bolcha. Nanga conduct nu, nungah, in sunga nungah lenpen a kanei na bolcha doh ahi ti. Ajipa phat na pha hi service nei hin. Tunin ahung jou poi. Ama nu masa in alen cheh cheh in. Tu chunga hi koin ahin bolcha kit ham kalung akham thim in. Mary le Neopi hi naha chin lou le hung mo lhai mang hon inte. Jou le cheva Neopa na mo jui hon le boi a boi de hin. Jesun eingailu uve ka insung mite hon, het uva. Jesun eingailut jeh a chu eiho le khat le khat ikingailut diu chu. Eihon jong Jesu ingailut diu chu me, amen. Eihon jong Jesu ingailut diu. Pathen ngailutna a chu, hichea chu ima jouse um hita chu. Ngailutna jal a chu tuna hi nakisem thah, napen thah ding bou chu. Pathen in eingailutna ihet teng le, mihing hichea khu kisihna lungchang kinei. Jesun eingailu uvin, tuni in ibonchan pengthah go tin. Khamthei khaini ho jong nanam that that uvin nabol lou diu. Camp sung sese a, pam langa pot teitei nagot lou diu, usher ho, camp director ho nasuh lungnom mo lou diu. Min thu asei a la asa, min an le tui napeh u jongle, nakoma phat toh kahin thip ben ngah in lang, Pathen chan hina pa chu sulang in lang, nava teng jongle kakipah e, he o he pa ti tang un e. Hethei uva, Jesu ngailu ho chu ahin dan hung chom ding ta chu. Nabol ti momo ta, nami jan u jong, katha se, mi nakou uva, kihung phat nai ta hi, dam le dam nom lou, kai le kana ti lou diu chu, naju naso le khumu lou nai le, kaju nasei langa hung vo nata nakhoi ta najap diu. Namo cheu le nakijep diu nalai chu. Jan lha jong khat pan ache le, tuna che le. Acha jou a chu kathah doh ta chu, ama chu naisai lou phat na chu. Hena sasa bol ta chu. Hichu chu bol lou ding chu nethei uva. Usher ho tulai mi BA MA ngan ta koima cha no chu nasop lou ding chu. Malai keiho khang lai a chu. Lekha sim lou sese usher a kipang ja tulai lekha them sese pang ta. Nahethei nau chu nale. Eingailu jeh uva min eiho hung jan u hija ikichih thei u ngai. Jun le eimo che thang thang lou diu, Huggies cheng sesen jong nan sei diu kahet lou ahile, Huggies choh ding kitup chat chan a, akeng a khut vat jun che don jong jun bom ho kitup chat chan a ibol diu. Hia chu ngailutna neitah a, Pathen eingailui ti nageldoh uva chule, kingaisetna nanei lou diu. Nethei uvam? Kei vang kahinkhon kakingaise ji e, bel ding le kanei pon, kamasang hinkho ding kagel teng le, kalung akham e ti sesen khut hin dom vo, lungthim san in. Camp lai hi chu, lungthim san in dom tau. Kahinkhon kakingaise ji e, kaji toh kacha toh ikati ding tam, ipi kibol a iti kikhosah dem tin kalung akham e. O, lungkham tahih tau. Sopi lungkham lou ding ahi. Ajah na kathah nanaopa chu nalunggimpi ding ahi. Pathen ama jong khankho ding gel nave ta. Huhhing nathei lunggel vang anei ta ahi. Hijongle ahinkho neipa Pathen um a chu. Ninao mitcho khat pan jong khut dam in nalungkham lou ding. Hilanga i sopinu akhut langkhat hoilou nu jong nalungkham in. Abona Pathen ikhankho diu agel ding. Jesu inei teng ule Pathen ikhankho diu agel ding ahitai. Vet dada na kisah uva, mu dada nam teng ule, koima imu nom diu ham. Ngailutna neitah Jesu neipa man in tin le lungset nam chu la. Adeh sana kapohnat chu, ipi tile ministry a beh theilou jong na um u ham kati chu. Hilai a gei a la sa a, music tham a, tao a, chiva keini koma um ding, um ngam lou jong na um u chu la kidan dan. Ikou jongle jam mang lele. Hoilang langa geh thang lele. He nu, he pu iti diu tam. Pathen natong khom ute. Amen tia na. Akipilha no geh a tou dan a. Lungmong tah a um theilou jong um u chu. Hiche chu ikigel diu chu tai. Tujan a nakigel ding. Jesu ngailutna Pathen toh nakikah connection chu lhom hi di chu. Hijeh a chu neingai hon lou hi di chu. Nungah nahel nom, ju nadon nom, nakhalah nom, phone a namoron dan a na-eu nom jeh a chu kakom hon a nam nom lou. Hita chu namu le keini jong nangai ding ahi ve tauva. Akiguchan vang chu thi jongle kaumpi hon di chu, kavah hon di chu. Kasei sei jeng chu. Nanupan kadam sungin he nu chiva, Pathen natong tang katin kajinu toh, kajipa toh, um tange ti ho jong katohpi hon di chu. Koimacha kipai lou di chu ministry nahet thei uva. Lampi kigon tup soh kei diu chu. Tahsa lunggel chi chom chom puma um ho vang chu, atatoh a kidonbut ding counseling kibol ding. Hia chu tunin lungset tah in Jesun eingailu uve, chate naote insung mite ho. Eiho hi eingailu uve Pathen in. Amen. Hiche ngailutna chun khat le khat kingailu tin. Ngailutna jal chun pengthah utin. Jesu ngailu te aman eiho eingailu uve. Adang ipi ti ham leiset chunga. Tu chunga Sugnu langa gal um laitah a, iloipau, anangong pa chu nana het uva. Duty post a ama jong, insung a mi khat khat ahi jeh a chu ama jong duty post langa che ta. Amit um chu na ham thei chu akho ja lou vanga. Ahile abonchauva tua hi duty apoh uva kihom uva muna muna duty apoh u le. Galmite hung kitol chu tam behseh uvin, jamtaote, ipan jou lou diu vei te, ati uva, nang noiya chu kinungthal jou kei u ta chu. Anangong pan ja talou. Apanna chu pangchah khia, ananga le, amaho langa gal lamkai pa hung masapen pa chu akap li ta chu. Akap li phat na, melmaten adimset uve ati uva nung jam u. Athilong jong chu, athilong jong chu ni jan ham khat la ladoh lal kei u chu la hung nai ta chu, duty post kom ta chu, akap li na chu. Koi ham cha mi kap pa chu, anangong pa chu mi. Tibukim le ho mantam dan chu, tu chunga ichan gam khat gal itin doh u chu mi, amen. Ama chu ana na vang ta di le, khopi sung chu tampi alut doh diu ta chu. Nangong pan ana tin hi chu. Holdoh ding ama hi avat pi di chu. Nan holdoh diu na. Hilai muna nan puilut diu Sugnu lang ho hi. Leiset ham songgil ham hoilai ham kahepon. Lamkai hon ana mu uva le lungset tah in holdoh pi uvin lang. Hiche pau chu khatvei beh kihon jong kamu nom uve. Keiho mi ahi jeh chun. Jamta gal hung um kit le adang konsah ngai poi ho kon nau ti. Gigin ho loi nang la a op le kon amu ta ding. Amin vacha hisah uva limsah ngap lou ding a chu. Nati uva. Achu va neopa hi meithal doi tu chat sah pia mun khat a itun le amo kap kap le kichai ta chu me. Aham lou be ding lulu no loi khu LMG fit pia koma dinsah a, ameh mei mei meh sah ding ham lou diu ta chu. Akhuti la kijan di dan. Isopi pau jal a chu Pathen ithangvah u chu. Api panna um soh kei ti nei chu ne thei va. Khatcha tun lha khut hin dom siso na kingaiset lou diu. Pathen in eilungset u chu me. Eingailut u chu me. Na lunglhah dai lou diu, na kingaiset lou diu ahi. Thanom tah in Pakai phatna simin lang. Tunin hi leiset a hiti ta jong leng, Pakai kom kalhun teng le, mu tang kating, kichom tang kating, ham tang kate, ti na lungthim a kikoi ta. Hinge a he mihing gam a kihong kangaito phat le, abang le kamit hi kana sing jin chomcha cha hi. Game Village a camp ibol uvin. Asar son bu an choi uvin. Haopu toh Ramesh toh koi koi kei vam katou uvin. Ala paocha khoi le. Ihung lhem in. Lou kakichoi nge sum ni pin ta kape le ana lhai mang jal. Ju ana don. Akeng khu vel som beh bang jong le kho kasah lou. Ahi chu a chu kitan bang kit ahi tan. Ihung lhep ma camp a chu bang kigong thupi a mitlhi lung puma kakipudoh chu. Lou kakilah vang ve ta ding e kalou na hon hepouvin nati ati. Sum kape le lou kakilah chu tuchan a hon ni e. Ala adang sisi tu chu hitin an kane ta nai le bu an thu uva hin. Amaho chun ahe tapouvin. Ngailutna nei ta jou le malcha thah kanin te tai ta khu aga si boh uva le lut u chu. Kakoma pan atham le sai sa ne ma an ne. Oh, thah asa. Malcha thah e tui in choipi vo, ta tui kadonsah u le. Nupi khat hin iyam ta chi e vah le kiso be uvin ta kakong ning uva chi jat jat khong koi soh kei. Kakom uva nu ni mu kit talou, achi lai tah chu kipala bah kit. Henu lam kane thei tapoi e, mi chu chi a, chi ngan chang hin ani aji kei poi ta va ta. Malcha kipe kha pang kimai a va ta. Ahi chu va chu keiho thum chu nin ta kane u le. Tui nom a nuvei hun me tam an dom in, chi ni ne te, tin an dom in. Ka vet le, a me chu a mai nou, a be pai ahilou le, lhangmui jong chu a hoilai tah chu kimu chu na. A hoilai chu kilhan a kine chu. Ka koma ho chun ka vet le amu lou, kei jong ka mit ka sin in tin, a mom chan chu ka thon tu ka me chu ka hol la ka hol mo. Bu hin dom nu nungah nun he nu na mit hai nang ne tangoi pira na mit na sin am ta. Ka hung ha ro le ka bu le ka me ka mu chu ka kipa dan dan chu. Heta ka bu le ka me chu ka mai tho chu a hah ta me. A san a vom le kihe talou, song le kimu talou, malcha le kimu talou. O, kan gel phat le kan lungset jiu chu. Ka lungthim a neo jin abang le. Ta i nam ho jong chapang hon kitchen langa bu neh phat le ka ga ve jin. Kakai ho, Bebem ho, Lena ho, Nengcha ho ka ga vet ji le. Jan jong chu ka chin a bon va me ka ga ban thu be pi pin. A meu a bei jong le, a bei lam helou hung thu vin ati lou ahilou le. A khoi tho vai ja chu, mini pi gel dem ta a kiphalam ji vin. Ka ga ban, ka to kha phat le ka ga ban thu be be pi ji vin. Ahile la, mi a loi hon hoi langa mi thi thi mo loi khot lang khat bou cha thei vang min a tui lai lai kisua, a kung va sa la do jong le helou. Min ha ha ni na ve na ban nei chana, a vom te tam thim le kiban la do le kichai ji ta. A khat hon he pha talou. Ahivanga, hiche chu gel phat le na chan u hin ni khat jong a kichang jou poi boina ahai. Ni khat chan di jong a hahsa na kichang ngap cha poi. Abang le Nengcha toh ka kihou jin a sei jin. Cha, koi na mu nom a, ti le. He, ni nang ka mu nom e, ati jin. Ka sei jin, ka kimuto hon hi lai in. Vangam ni le i kimu uva, na mel mu ding ka ngah le le he nu an ti ho sei u pha. Mihing ka min ka phu jou ji. Nilhah khat chu ka mel ding dan hi asei uve nei le. Bia bia mi ta mo, avam avam ding, i am khat i ti chu na. Mai vei thei a hoi a hoi mo khat khun in sei don. Ka mel ding dan ka ga sei sah ji uve nei le. Ka o pi ja ke hel hi na lin ding a hui gia lo he so. Ahivang chun. Abana ka ning hung kital ji chu kan vet jiu le. Mo ha ta leu pha di pi jong ha ka ti ji chu. Abana ka tao na Pathen koma hung ka lung hung ha ji. Pathen a ngailu nu ka het na chu. Ahivangin ka mu jing ta leu ka ti phat le. Nilhah khat jong van kan chopi a kiti uvin. Ka koma chun a kiti lhal lhu louvin. A ka lal ho la heta pouvin, pi la heta pou. Ken kan van a hoi ka sa sa chu kan chopi hon a pu to. Avan ho chu kiti si uvin a lunglhai thei uvin. Lianna jong hi mi kipah thei ta hin be bem jong. Amit chu ho hi adang ho sangin asin uvin. Apha thei uvin, sei angai uvin, complain ahou pouvin na. Aboi chu thi thim ho, lalam ho, neopi ho, Mary ho loi. Amit u dulsat a khona kiang u chat thei lou. Tuisa a sol ding um lou. Ahivanga chu mi nipi ne, a mi nipi la mit va vet hoi sia lou, lungthim u si na si. Gollhang hoi khat hung valut jong la boi uvin tin. Amasang va min 100 200 hung pi jong la boi uvin tin. Amit chu ho khu ti lou piu chu. Mit chu ho hi ka pahcha uvin na. Apha uve. Adang ho jong apha nai jong le mit chu ho hi apha pen uve ka ti e. Ahahsa jin mihing gam a vang i chan ho hi. Aha e, aha e. Na pulu hi kidou ahi na. Itiem khat i dou khel u le Pathen i taitom ding jeh uva chu kidou khel lou thu ahi. Ahinla, i kipana pen chu Jesu in eingailut jeh uvin i kipah uve. Amen. Vangam ni teng le i bon uva, vangam i che ding jeh uva chu i kipah u hi chu. Tibukim lou sisi dalhah ding hile kaka ding ta chu me ta hi. Eiho jong vangam a che ding jeh chun kap hih uvin e kati chu me. Ihet thei uva. Van gam a iche ding jeh chun kap tahih uvin, kipah tah in um utin, Pakai hung ding ngah utin. Pakai in nampiu angailutna o a hung vil nau hi haimil hih uvin. Ka nam ngailut te, hiva mitchol bai te taona le thumna jeh a, tuna Pakai in kalung lhai a, hilai muna kahung vil nei ve ti chu. Hallelujah. Mun dang phat dang khat, gam dang khat hin lheng le, eiho chi, iche jou lou diu chu. Iti iche ta diu. Mi akenga hung bou chu lampi a hin atamjo. Eiho kon ipoh uva kon ikai uva iti iche ta diu ham. Pathen in ihung vil u hi, tuna naho jal ahi. Pakai in angailut achate jal a ihung vil u hi. Hallelujah. Pakai mitchol bai te angailu e, nakong chatmo te angailu e. Kipah tah in hinkho mang utin Pathen thangvah utin lungneo pou hitin. Chule nangaichat nadeichat lhagao tahsa hiche lai muna nasatah a ikipui diu. Pathen alhacha phatah tah eipeh ho, pastor ho, evangelist ho veuvin muna mam thei ahive. Kei nanu hi kan pho uva, kan hankhum uva, kan houset uva, kan hila kan pho tilou dang kabol thei poi. Hichang chu nahet them lou le nalhao se ding ahi. Ngailutna jal a, nanu napa banga kigel a kin kan sei ji ahi bouvin. Kamu dau jong ahipon, kahot u jong ahipon, kavet da jong ahipon, nabonchauvin natamchan uvin, kakipat natamchan uvin kangailu in. Ahung lou ho pul jong hin kadou ahitai. Kon khat damlou jeh a hung lou umin, kon khat khamthei neh jeh a hung lou umin. Kon khat thu anilkal jeh a jou le tia, aboi a, neh le chah jeh a kisalal a hung lou jong umin. Abonin amaho jong Pathen in phattheiboh intin. Tuna keima hung sese Pathen in ibonchauvin pengthah louvin eikilesah dau henlang. Ana jao masa, keima hung hung jeng, anung lhun phat le ngai ngai hi ho jong, tu chungin pengthah u hite. Paocha le loi ho na, adehset in. Paocha hin vekol intin, keima jao mun pen, nangho hinkhoa lhagao thu sohdoh, tua neh phat nita kine nailou ho, abona, nakigel lhah uva, ikipeh lhah teitei diu kan tem uvin. Pathen in ibonchauvin phattheiboh tahun, kakipah e. Kipa umin founder nu henu a konin thu, athusei chu angaiyin, minute 10 ham khat asei ding toh akilouvin, ahivanga chu pung 1 le minute 10 ahin sei ahin na, kipa umin, hin sei sao jep leng. Kanu hin, kanu ka kei sese nu toh kilou. Founder nu hin kabon uva eipho phat uleh keihon, aman eihil uva eipho bou hin midangin eipho uleh vang chu kilhase ding ahin na. Eipho chan u hin kangailu cheh cheh uvin keihon na. Jeh chu, kanun eihil ho eipho hi ngailutna jeh ahi ti kahe uvin. Kei jong, keima personal tah a jong kahen ahin. Keima kahung masanga chu thumvei hoi diuva kisuicide dinga na kigong kahin na. Ahivanga keima jong ka inkoten kadah dah a eihung pui u chu. Ka insah uva gari kinga kanu in kavon agot khat jong kavon kagot lou ahi na. Kajahcha e kati ahi. Ahivanga chu kadah dah a keima kahung jao, kahung jao uva, chan chunga lung-oi ding dan te ho kahin mu ahile. Chan chunga lunglhai dan jong kihe ahin chulai hi na, kakipah in. Hitabang founder nupha kanei u, Pathen in hitabang nupha eipeh u hi damsot intin ama jong. Ama damsunga hi keiho dinga, keiho hi kalung u aneo poi. Ti chu ahin, ama jong damsel sel intin, hitin eitilkhou jing uvin tin, ati akem bat chan in dam intin, ti chu kahin sei ahin. Tua hi kikhenna ahi, worship team ho in la khat nahin hol diu chu mipin ibonchauva dinga ina sah diu ahin, kikhenna a tao ding hi, kikhenna a tao ding pa ahung lou jeh in, Pa Thanglal in mipi thakhel a kikhenna taona ahin nei ding ahitai. Tua hi, la isah diu hin Pathen jana ibonchauvin na ding soh kei ute. Hello, hello. Oh, hello. Jesun eingailut akidang. Sang jep ding. Apadan. Leiset mihemte dingin. natohna sangin, nalhachanun nangailutna, ana muchehna, chule Pathen nangman mi tobang lou ho lhagao ngailutna jal a aman jong atohmun ho dalha a, tunia chitikim lou ministry anabol a, tunia jong kovei channa Pakai, tulhan a kihopkhomna jong apat apat a jo chan gei, Pakai nangman nalhachanun nangailutna thu anaseite ho kabonchauva kihou jouse jong neiya homjah thei dingin phatthei bohpeh diuvin Pakai Jesu min in nakoma kataove. Hello. Tahin nomtah in kichol thei u tan. Ushers ho, ushers ho chu nabon uvin lang hung vo. Chomcha khat. Usher a pang sese chu chalanga kihoukhomna khat ga nei vang ve ta diu te. Amun a umdan ho jong nabon uvin hung vo, usher a pang Pathen natohna kei jong. Usher a kipedoh sese. Amun a um nunga gollhang ho jong nabon uvin hung vo. Amun a um ho dih dih poimo he. Agih dan ho. Aum dan ho. I um dan uva, imacha, i het lou uva le boi ding he.